Etia aji la pra khobor janai di ase. First te ase 67 year old Sankara Narayan Sankara Pandian koina. Tai la nam tu hoile bishi lamba ase. Etu manu tu hoile tai laga bacha laga bacha bi ase koi. 67 year old manu iman bura hoi jaise. Hoile bi tai the Graduate Aptitude Test in Engineering kuntu GAT koi, etu 2021 la te tai etu pass kurise kola tu dikhi pai ase. Yate bishi ekta incident happen kura la tu funny bi ase, hoile bi moikhan logote eneka happen kurise koile moikhan tu murgi putnam khilaise koina exam bi nadile na chehra lal hoina jai jabo. Hoile bi etu manu kina hoise, tai exam thale bole GATE laga exam thale bole ja time te etu staff pra tu hoile tai tu tai laga bacha ke lui na aise wala koina etu kun khan khandan khan hoile baba moikhan boha laga side te lui jaise koise. Tai tu hoile student hi thakise, tai bi exam thale bole thakise. To tai pra etu bi funny ekta tai bi hanchi kena etu news18.com interview te kola tu dikhi pai ase. Yate pra moikhan janibole pari ase, apni la icha hi thakise koile pura hoise, puri hoise, etu ase, etu ase, eku excuses nathake la tu dikhi pai ase. Aru next ase, moi apni ke last time bi koi dise, PAN card kuntu permanent account number koi. Etu tu hoile apni laga Aadhaar card te link kura nai koile 31st of March last date ase, 1st of April pra tu apni laga tu hoile non functional hoi jabole ase. Etu karne apni khan jaina link kuri libi, janise koile online pra kuri libi, apni laga bacha khan kunba jana khan ke kobi. Jana nai koile etu alag alag center khan thake, etu Aadhaar card laga ki ki computer laga dukan khan tate jaina kuri libi kotha apni ke etu bi janai di ase. Aru next ase, scientist khan pra notun study kura la hisab te koa ase ki South Asian countries te including India bi bishi etu gorom tu hoile ahibole ase ena koa la tu dikhi pai ase. Aru scientist khan pra koa hisab te etu pra tu hoile kam kuribole karne bishi dukh pai jabo, alag alag etu bijon khan thali kena khabole bishi dukh pai jabo koa la tu dikhi pai ase. Aru yate Uttar Pradesh, West Bengal, aru etu Kolkata, Mumbai, Hyderabad, particularly etu cities khan bi, etu khan te bishi etu effect hobole nishina ase ena koa la tu dikhi pai ase. Well, yate moikhan Nagaland tu include nai, hoile bi India te ena aise koile aste aste moikhan phale bi ahi jabole ase. Etu karne etu khan sob tu hoile global warming pra hi ahi ase. Etu karne moikhan laga environment khan moikhan bishi sambhal kurina rakhibole tu important ase kotha apni ke etu bi janai di ase. Aru next ase, etu tu bishi mon dukh la kotha ase, aru yate pra moikhan bishi dangor lesson bi learn kuribole ase. Etu karne morom pra etu tu bhal pra hunibi aru najana manu khan ke bi koi dibi. Karnataka te ekjon 10 year old mota bacha tu hoile dukan te kha laga kiba chor kurise koina charjun pra bishi mar dise koise. Tu etu 10 saal laga bacha ke iman marise koile ki bajibo? Tai tu hoile jokhom pra muri jaise kola tu dikhi pai ase. Hoile bi tai laga ama pra koa ase aru alag khan pra claim kuri ase ki bacha pra tu hoile chor kura nai, etu misha mishi pra marise kola tu dikhi pai ase. Acha, thik ase, yate moikhan agree kuribo ki moikhan tai khan ke biswas kuribo na paribo. Thik ase, bacha pra chor kurina bi thakibo pare. Hoile bi 10 saal laga bacha, it doesn't mean bacha ase tai mistake kurile bi maaf pelai dibi, enika nahoi. Hoile bi moi apni ke bishi humble request ase, apni pra tai ke action lobole mon ase koile action lobi, hoile bi legal pra lobi, tai ke namari dibi, tai ke mare pra tai eku bujibole bi nahoi. 10 saal laga, 15 saal laga bacha khan ke kiman apni marile bi tai bujibole hi nahoi. Hoile bi action lobole ase koile apni action lobi, nahole tai pra chor kura laga dam apni recover kurina lobi. Etu pra apni eku najabo, apni ki loss hoise etu apni recover kuri lobi. Manu khan ke bi dukh nadibi. Hoile bi apni tai laga bacha ke morai dise, tai laga baba ama, tai laga khandan kiman apni pra mon dukh kuri dise, apni bi kiman pap ase etu bacha ke morai dia tu. Etu karne apni la intention nathakibo pare morai dibo koina. Hoile bi apni la hat tu iman bhari ase, apni khusa uthai time tu energy moi hodai koi bishi alag ahi jai. Etu karne morom pra bacha khan pra hoile kun pra hoile mistake kurise koile legal action lobi, police logote complaint thalibi, arrest kuribole dibi, jail te thalibole dibi, ki legal ase etu pra lobi, nahole kitia bi hat pra mara mari eneka nakuribi de koa tu. Moikhan Naga manu khan tu hoile sob family members ase, etu karne morom baji kurina, understanding kura baji kurina thakibi de koa tu apni ke moi laga humble request janai di ase. Aru next ase, government laga data hisab te koa ase ki Indian authorities khan pra etu cigarettes khan tu hoile illegal pra imported kura laga tu worth rupees 1772 crore nishina tu hoile 2020 April to February 2021 majo te pra thurishe koa tu etu Lok Sabha te answer dia la tu dikhi pai ase. India te apni khan knowledge karne janai di ase, 6800 crore cigarettes khan nishina tu 2019-2020 te manufactured kurishe, India te pra banaishe kola tu dikhi pai ase. Aru the next ase, etu laga study tu hoile the Indian School of Development Management pra kura la hisab te ase. Tai khan laga study hisab te koi ase ki etu alag alag rural areas te bosti phale thake khan tu hoile Khali 17% manu khan hi takhan laga job na hoile takhan laga etu primary source kuntu income kurina khai etu, ki ase, rukhabole parise, mane etu nachari kena takhan paise wala tu dikhi ase. Etu mane ase ki 100% te, 100% te 17% hi etu takhan laga job nachari kena na hoile takhan ki hodai pai thakise paise. Etu para alawa sob tu hoile takhan laga job na hoile takhan income kuri thakila tu loss hoise koa tu dikhi ase. Aru the next ase, moi apni ke Sachin Vaze laga tu hoile koi dise, kuntu Mukesh Ambani laga ghor osor te gari te bomb thale laga case laga te para tai ke dhurise. Etu manu tu hoile 3rd of April tak tai laga extend kurise kola tu dikhi ase. Hoile bi etu Mister Vaze para koa ase ki tai tu hoile manu para galti kura laga te tai ke dukh di ase, tai yate eku lena dena nai ena kola tu dikhi ase. Hoile bi investigation loa piche te aste jani jabo. Aru next ase French laga navy khan para etu sobse dangor etu pani te para tahan para etu seize kura laga tu dikhibo pari ase. $1.2 billion, Indian rupees ase koile 8710 crore nishina laga dam laga etu cocaine tu hoile drugs kobi short para etu seize kura la tu dikhibo pari ase. Aru next ase, khobor bhal ekta ahi ase, KFC India company officials khan para koa ase, kuntu KFC tu hoile US based laga fast food chain ase, apni khan para jani thakibo. Tahan para etu India te maiki khan takhan logot te kam kura employees khan tu double kuribole khojis kuri ase ena kola tu dikhibo pare, apni khan etu bi janai di ase. Aru the next ase, etu tu bishi funny ase, hoile bi bishi jaga te enika hoi thake, India te bi bishi hoi thake, aru hobole bishi chances ase. Kile mane description tu hoile bhal para pura nai hoile, picture tu hoile online te tu bhal bhal khichi na thakile tu apni differentiate kuribole najane. Thai laga ekjon chokra para tu hoile Apple iPhone tai tu sosta dam para kina ase koina online te order kurisile, Apple iPhone laga etu coffee laga table thakise koise, choto choto table thakise koise. Tai tu bishi dam komti para Apple iPhone paise koina order kurisile, aisile exactly iPhone nishina thakise, to etu tu hoile table thakise koise. To picture te tu hoile exactly iPhone nishina dikhise, aro choto size te thali ase, apni janibo napare dangor ase na choto ase. Etu karne apni online te order kura time te bishi bhal para sai na order kuribi, size khan, kg khan likhi na thaki, etu khan sabi. Manu khan India te bi enika bishi hoise, Amazon te bi. Etu tai tu hoile dekchi bishi dam komti para kini ase koina, choto bacha laga, bacha khan khilia laga dekchi order kurina thakise. Enika bi hoi, etu karne sai na order kuribi koa apni ke bi janai di ase. Aru the next ase, Bihar te bi ajikali ekta bishi jhamela jai ase, police bill ekta olaise. Utu tu hoile democracy la against nishina dikhibole pare, aru manu khan para bishi etu criticize kuri ase. Etu laga opor te moi next Yimkhiung Naga te explain kuri dibo, kile yate koise koile bishi lamba hoi jabo. Hoile bi etu hoile the Bihar Special Armed Police Bill 2021 koina. Mane etu laga under te hoise koile police laga hath te pura power ekdam thaka laga te takat ahi ja laga ekta hobole laga tu dikhi ase. Etu laga against te etu RJD laga leader Tejashwi Yadav para tu hoile etu ki hoile bi etu laga bill tu hoile cancel kuribo lage, na hoile etu na hobo koina against kura la tu dikhi ase. Aru the next ase, UK te 17 year old ekjon maiki tu tai laga iPhone laga charger tu hoile charge kurina tai khumai thaka time te juli kena jui dhuri kena tai laga face jola la tu dikhi ase. Tai para koa ase ki etu Apple laga tu hoile bishi dam ase, etu charger ekla bi bishi dam ase, 6, 7000, 10,000, 10,000 plus bi ahe. Tu iman dam laga bi eneka ase, etu karne apni khan charge kurina matha osor te rakhina nakhumabi ena koa la tu dikhi ase. Well, etu tu hoile notun nahoi, bishi bar hoi thake, etu sob manu ke hoi, eneka bi nahoi, dam komti la hobi, bishi la hobi, kobol beya khan log pai, etu karne moikhan bishi huchar kura la hi bhal ase koa tu etu bi janai di ase. Next ase, India te ajikali alag alag bill tu hoile bishi olai ase. Bihar te kuntu etia police laga bill jai ase, etu bi democracy laga against ase koina manu khan criticize kuri ase. Delhi laga CM Arvind Kejriwal para bi Wednesday te koa ase ki democracy te bishi mon dukh la tu log pai ase ena koa la tu dikhi ase. Kile mane parliament khan para the Government of National Capital Territory of Delhi Amendment Bill 2021 tu pass kuri dishe. Kuntu para tu hoile Delhi under te elected government aru assembly para bi Lieutenant Governor Delhi laga hi sobse power hobole la tu dikhi ase. Hoile bi Arvind Kejriwal para etu bi koi ase ki eneka hoile bi development alag alag ki ase, etu tu continue jabo ena koa tu dikhi ase. Aru etu laga against te etu Rajya Sabha laga leader of opposition para bi koi ase ki etu laga bill Delhi te anishe koile Delhi te tu hoile elected government tu hoile kam nathakia hoi ase ena koa la tu dikhi ase. Tu elected government kam nai koile koa nishina democracy tu khatra te hua la tu dikhi ase. To aji morning laga khobor iman tak thaishe, hoile bi jodi apni kiba doubts ase, na hoile ba kiba moke suggestions dibole mon ase, kiba hudibole mon ase koile, niche te comment section te likhibole request kuri ase. Moi apni ke sham laga episode log kuribo. Aji din te apna nijor nijor kam te jam te bishi hushar kuribi aru take care kuribi. Aji apna din tu bishi bhal para spend kuri dibole moi la best wishes bi apni ke rakhi di ase.